Fɔ be Yesu ayawra. Lakpa Yesu ayawra agbetɔwoe. Ya nyateƒe matsɔmatsɔ wònye. Yesua yawra agbetɔwoe. Megate ɖe mia dzi o. Yawra agbetɔwoe. Fofoɔ, fofoɔ ŋutɔ hã, Mawu gã sobolisa Yahweh. Ya ne menya be Mawua Yahweh woyɔna nɛ oa, etrɔ ya efia ya nasi. Mawua ŋutɔ hã Yahweh agbetɔwoe. Etɔ ɖe be Yahweh ɖo. Evia nye Yesu. Hallelujah. Gamaso. Gamaso. Hello. Mɛku wo ŋkɔ kple afi ne mia ŋutse. Mɛku wo ŋkɔ kple afi ne mia ŋutse. Mɛkuku ne radio le gbɔ aɖiɖi alo ne TV li aɖiɖi ne mete ŋu ɖiɖi ge o nàdzo wo gbɔ. Mɛga. Officer Johnson. Tso. Executive Governor. Ihemako land. Tso. Ihemako land. Tso tso aba aba leke ne. Aba leke ne. Aba leke ne. Ame yi ƒe ʋu kɔ ɖe ame Ne yɔ megaŋlɔ ɖokuiwò bo la, na nanya be gava su eya de wo na enyi hela. Ne yɔ na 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 leke ne yɔ ga no da ɖe si na menyo ɖe eh to mawu ko dza si na leke. Tsi ɖeka dzɔ dzogbɔ mesa mumu o. Wozo ye ɖevia ɖe gblẽ me. Metsɔ asinukpɔkpɔ ya ma do gbe ne atsi ɖeka be. yi ke nye mía nɔvi kpogadzitɔwo ƒe hadziha ƒe zimenɔla, tsi ɖeka no dzogbe mesea mumu kple nɔvia agbenɔxevi Anas Anastega. Kpogadzi hadziha katã meɖo ŋku mia dzi, medo gbe na mi kakakaka. Yehowa Mawu nenɔ kpli mi. Ozo nya Hamegã se meɖo ŋku dzi o. Hamegã se tarɔbɔe. 0533166630 ye nye nɔmba yi dzi ne míayɔ ge le. Gamaso. Hello. Yeah. Hello, good evening. Yeah, wò ŋkɔ kple afi ɖe mía ŋutsie. Yeah, enye okay fashion madam ye le yɔ. Mɛku? Okay fashion. Okay fashion. Okay. Aha, madam mɛrɛ kuku nya ke le asiwo na mi. Mama do gbe nɔ be ɖe Yehowa na ŋusẽ. Amen. Na do ŋku dzi le gbedodoɖa me. Amen. Amen. Yo. Okay. Yo. Akpe. Eke awe nya blogana. Nyasela meli na mo mazulu ganito. Lawrence Achuvia ma. Fonye Lawrence Achuvia. Baro nkujio. Baro nku Achuvia po makatanji. Aoye dagbɔnu be nye ɖeka metsɔ nye tsi nyasela meli na mo. Senam Group Supreme Singers meɖo ŋku mia dzi. Nyasela meli na mo mazo. Grace Aqua meɖo ŋku dzi o gaƒoƒo ya me le ablutsi ƒukpowo dzi. Mebia be Yehowa Mawu ƒe asi sesẽ nenɔ Grace Aqua. Amino amino. Leke miawoe le dɔ dzi ɖeviawo ɖe ame sia ame fɔ mia. Medo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Tofloko ƒe toflokoe nye xixea me ƒe tsinɔnue me tsitsi le shale taflatsi ne yome tsi ma na nyi be gameli. Gbɔna egblẽ ge ɖi adzo gbɔ. Ee, ya ne si ɖaka edzi. Ya ta ne kpo nana ame kple nɔviwo. Ee, babia nye be ena hafi eza gã ya dona. Ee, enu nenie nèɖuna. Ee, nu nenie nèɖuna. Kɔshi la li nye ma. Menya amewo kpo ho, menya amewo kpo ga, enua menya ɖuna na o. Kɔŋua hã ɖeka. Nu sesẽ wònye hafi kɔŋua ɖeka ŋutɔ hã woate ŋu awɔ dɔ ŋu wòayi vɔvɔ ge. Ne kpo nu ɖe, mi kple nɔviwò. Hmm. Ku ka ku. Gbe ɖe ku. Meɖo ŋku dzi wɛ. Florence Kuka. Ele aƒea me li nyui ɖa. Ɖeviwo fɔa. Yawe le dɔ dzi lo, gbe ɖe gbɔ wodɔ ne mi lo. Yawe wa dɔ kakakakaka. Nuɖuɖu. Seko edzi vo. Seko edzo. Messi tameklo. Leke. Ege dua meli nyuia. Mie mia monitor ŋu. Mawu ƒe amenuveve ɖe nɔ kpakpli mi. Míaƒe fanwo katã le Facebook. Meɖo ŋku mia dzi etɔxɛ. Yehowa Mawu ƒe amenuveve ƒe asi sesẽ nenɔ mia dzi sia. Fi sia fi mieyina, eyi ga kpli mi. Ne miegbɔna, gbɔ ga kpli mi. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. All our fans on Facebook, special greetings. Hey. Amegã Christopher Foe aka Protocol meɖo ŋku dzi o. Amegã Protocol meɖo ŋku dzi o. Fi sia fi ne la, mebia Mawu ƒe amenuveve na wò sia. Mebia be Yehowa Mawu ŋutɔ ƒe gbɔgbɔ nenɔ kpakpli wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Mègaŋlɔ be be kpekpe tɔxɛ le ye si le ƒe dzinu enyia ƒe ŋkeke bla eve vɔ adrea gbe, eyi ke nye mía Yawoɖagbetɔwo ƒe azã o. Mene kpekpe mia katã, mia katã, mia amewo katã kpoe ŋu TV-a dzi hã. Mene kpekpe mia tɔxɛ. Megblɔe na mi be me gbedoxɔ tum eɖo mía Yawoɖagbetɔwo dzi, mía eɖem ARS, you know, branch tɔwo. Nye doxɔ tum, eɖo mía yawo ɖe agbetɔ dzi, azãwo ɖum ʋu, eɖo mía dzi. Yata mebia ɖe miaƒe support, mehiã ɖe miaƒe support be miava supportem ale be nyazã yawo ɖe agba nagaxo susuea o. Ne mexo susuea ko mia katã miexo susuea lo. Hmm. Ale mielɔ̃ nya na ma, menya be miekpe ge ɖe ŋunye. Nya supportem. Eh, ne ganye simiti bagi ɖeka ne ƒle nam hã, o Yehowa Mawu, agbugbɔagbugbɔagbugbɔ ʋu ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ee, gake megaŋlɔ be be Yesua ya woɖe agbetɔwoe, ya megate ɖe dzi o. Wɔ wɔnam fa, mewɔ naneke o. Gake fofoa hã ya woɖe agbetɔe Yehowa, Yeho, woƒe ama nye Yehowa, ganye Yahweh. Ye wowɔnɛ le afi ma be ku ɖe agbo dzɔ, fefo nyavia. Agbede ɖoɖo yo, nɔvi yo mi nɔ gbe nyuie, egba le wo gbetae. Kede ga go, kede ga go, kede ga go. Ke ga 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 ga. Kpera miatɔ he mefa. Metsɔ sinukpɔkpɔ ha. Meɖo ŋku 96 year group. Awu dome science school. Meɖo ŋku mia dze tɔxɛ. Eyi dome mia nɔvi Patience agbezuxlɔ̃. Eyi eƒe dzigbeɖu megba le. Meɖo ŋku mia dzi. Yehowa Mawu ƒe amenuveve kple eƒe asi sesẽ nɔ mia dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dr. Moses Ajay, you are specially remembered. Kpera mi gble ɖe mase. Eh, nya ke mienya tso miaƒe mawuawo mia mi gble mase. Nya nya tɔ nya ye nye Mawu ŋusẽkatãtɔ. Ele dziƒo me. Nu sia nu dze ŋua ye ya ne si naka ɖe edzi. Aƒetɔ kple aƒenɔ. Kɔbla kple sana dɔvlo me ɖo ŋku mia dzi. Foye kɔbla leke. Mexɔe se be Yehowa Mawu ta miefɔ sesĩe. Se na ame leke ele afi ma meɖo ŋku dzi o sia. Ee, mawɔ ɖe le asinye medo kpo ɖe ko. Nyatɔ ye mefa. Gago, kede gago, kede genge, kede genge. Hodo, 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 hodo. Be, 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 ebli. Yema. Dumegã. Little Ben vidzraku meɖo ŋku dzi o. Meɖo ŋku dzi be mayi mo hafi míawɔ album ya. Ewoe nye kposese no megbe na mí. Eva srã na mí kpɔ le míaƒe nusrɔ̃ƒewo. Oh, e have time na nɔ kpakpli mí. Mawu ne yra wò, Mawu ne do ŋusẽ wò. Yehowa Mawu ŋutɔ ne do wò ɖe dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kplɔla Little Ben vidzreku meɖo ŋku dziwo etɔxɛ ɣetrɔhɛ. Yehowa wò dzi ɖe fa, haɖeviwo Kristo ta, ame yi ƒe ʋu kɔ ɖe Kalvaria to dzi. Gege gago, gege gago, kede gege, gege gide, gege gide. Ee, fozo nya e, evia egble mɔso. Nyateƒe matrɔmatrɔe, ame ɖeka dzɔdzɔ nye nusese. Hamemegã George Azameti meɖo ŋku dzi o. Mebia be Yehowa Mawu ŋutɔ ƒe nublanuikpɔkpɔ neƒo xlã wò sia. Hamemegã George Azametsi. Desiree Gadzesu. Eme fa meɖo ŋku dzi o. Elizabeth Donkor. Lizzie Miki. Amewo yi de magbɔnugbe, nye ɖeka metsɔ nye tsi. Nyasela meli nam o, mezu nublanuitɔ. Amewo yi de magbɔnugbe, nye ɖeka metsɔ nye tsi. Nyasela meli nam o, mezu nublanuitɔ. 0533 51 66 30 wona míenya be eka me me yame mekɔkɔm o gake wohã nɔ trying ne ege ɖe eme kɔ ɖe ye ge ɖe eme. Ee meke ame nya nyasela meli nam o mezu nublanuitɔ. Kede gadage, kede ge, kede gadage, kede ga, kede gadage, kede gadage. Ame yi ɖe magbɔ nugbe, nye ɖeka metso nye tsi. Nyasela meli nam o mezu nublanuitɔ. Ernest Mable kple wò aƒenɔ Bridget, meɖo ŋku mia dzi. Meɖo ŋku mia katã mia dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mezu nublanuitɔ. Ya ne si nàka ɖe edzi. Ozu nyigba dzi mo ƒe amegã. Dede gadi gaga gedege dedege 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 dedege. Xixea me ƒe kesinɔnuwo yome. Amegã Anthony Agbovi meɖo ŋku dzi o. Gidegi ga. Gidegi ga. Gidegi ga. Gidegi. Le sia le ne kpɔ hoe. Egblẽ ge ɖi. Edzo ge gbɔ. Eya. Eƒe gbesiagbe si tɔ kɔ be ye tɔe nye yi. Nyateƒe, ame aɖewo Ne, ne, le ga yi le wo si, le kɔba yi le wo si, alo woƒe gatɔnyenye ta, evɔ, evɔ ame sia ame ne bɔbɔ ne yewo. Gblẽ ge ɖi, eku ge gbɔ gbe ɖeka, nano sem. Gake ne nye menyotɔ, ame aɖe yi wò dɔme fa, wò asi fa, nènaa nu ame, nèléa afɔ ɖe tsyɔ̃eviwo, manɔsitɔwo kple ahosiwo ŋu. Medi be maka ɖe edzi na wò be Yehowa Mawu ƒe yayra azu wò gomekpɔkpɔ, anye taflatsi nu ɖe no ŋuwò gbawo tso gbe ɣeawo katã ɣi. Yes. Ame aɖe yi wò nyo nèwɔ dɔ. Wɔsi da ame yiwo ke taflatsi le xaxa me gbɔ. Medzi be maka ɖe edzi na wò fie hã be ewɔe wɔm nyuie. Yehowa Mawu ƒe amenuveve ƒe asi sesẽ anɔ dziwò. Àkpɔ ho agakpɔ ho ɖe edzi. Nenema tututu wòanɔ na wòe nye ma. Ke amewo taflatsi yiwo ke eho le wo si, wokpɔ ho, kɔba le wo si. Wonye ŋkɔ wɔ ge o. Wolɔe kɔ ɖe xɔ me tatatata nano se me hetrɔ he si fie he abe egblẽ ge ɖi. Ya Cameroon ava ɖu free. Maɖewo yiwo mekpe yiwo fu o. Maɖewo yiwo taflatsi modza agbagba gama so. Maɖewo yiwo medze agbagba ɖeke o, woawoe gbɔna ɖu ge. Ee, woɖu ge na wo pɛ. Me yayra ɖeke kpɔ ga tso mo. Ee, wò fukpekpewo katã azu dzodzro. Kpɔ anyigba, eʋuʋu. Lion menyo mo gake wo hã tie kpɔ. Ne le dzi ʋu ne ge ɖe ema, ɖee ge ɖe eme. Ee. Mene zanu si ɖi akpe kple dzivɔ hã wogbe xoxo. Megbe yi meli o, ŋgɔ yi hã. Kɔshiɔ, kɔshi, meɖo ŋku dzi o. Ewoe wò dɔ ŋutsɔ. Yehowa Mawu neɖo wò agbagbadzedzewo katã teƒe na wò. Ewoe ɖo dawo ɖe aƒe ŋutsɔ. Mawu neyra wò. Gamasu. Mɛku ŋkɔ kple afi mia ŋutsɛ. Ee, atsu gomli. Gamli, atsu. Lake. Ewe gere ka wara mi. Lake, nyake la shora mi etrɔ he. Oh, mama da kono re o bo jam he ta. O agba me ni ne dɔ lɔ gake nye le gbedo ɖa Mawu ne ne eʋu dɔ ƒe agbo ɖe nye lɔlɔ̃tɔ ƒe be wɔna ya. Amen. Eƒe Amen. wɔna nanɔ anyi tegbee. Amen. Ame nusɔsrɔ̃ geɖe le eme ne te ŋu koa, akpɔ ɖe akpɔkplɔ ŋu. Amen. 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 Akpe kaka. Ɛ, wo wobe nya wobe nya ne kɔ ɖe ŋte nye nye ame ko ŋu ma ame ko ŋu le wo wo pa ɖe anyi. Eya nenye enusɔsɔ le gbagbe na amewo ƒe nɔnɔme si wotrɔ. Yeah. Hafi Yesu Kristo nava Akpe. Akpe. Mawu ne yra wò. Mawu ne yra wò kakaka be wò hã ne ege ɖe kame na mí. Mí gblẽ ne Gamasu. Gamasu. Yo, mía nɔvia ege le kame na mí gake nɔ agbagba dzem agate ŋu age ɖe eme. Ee, mawɔ ɖe le asinye medoa kpo nane o. Mía tɔ he mefa. Ee, mawɔ ɖe le asinye medoa kpo nane ko. Mía tɔ he mefa. Fidega. Koga. Kodo. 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 Evli. Medzedzi ɖokuinye be dɔwɔlae menye. Nyemedza o, nyemekɔ ayɔ o. Gedega, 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 gede. Gamaso. Mɛku na lé mɔ ne o radio miata ƒo nu. Ee. Mɛku o line ame me kɔm nam tutu o gake manye wò ŋkɔ kple afi yɔm tsoe ne nàyi nya dzi nam. Ok, mɛku hã mɛku mase wò biabia nyuie. Ee. Eh. O. O leke leke le ne nu le asiwò nyuie. Eye wò efia be ɖe taflatsi zi gbɔ zi adre ne nu le asiwò ye mezãm ɖe ɖoɖo nu atsɔ kpe ɖe ame dahewo ŋu o. Ne wò nunɔamesiwo taflatsi ne hoard yevuwo be hoard ne hoard kɔkɔm ɖi alo ne ne pile dadam ɖi asi maɖemaɖe le ŋu na ame dahewo ame aɖewo yiwo ke nàte ŋu amee kpli woawo aɖe elabe taflatsi ele asiwò esɔ gbɔ ɖe asiwò naneke megblẽ le ŋu gake alé yi nàmee kple ame aɖe ame aɖe nakpɔ yayra tso gbɔwò ne Mawu nakpɔtɔ agbugbɔ agayra wo ɖe edzia yiƒe nya gblɔmee mi le aha menye na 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 nakpɔ ho alo akpɔ nu kɔ wò ɖeka nàdze kelie ke ɖe ŋu menya ɖu ge na wo hã vɔ o gake o le afi ma dzi ame bubu aɖewo le afi aɖe fu kpem yiƒe nya gblɔmee miele ye nye tofloko ƒe tofloko eye nyateƒe hã ɖe ne kpɔ ho nu sia nu yi le asiwò eye nèfeel be nu mawoe nye nu yekpɔ ne gbeyigbe wò gbɔgbɔ susɔea ɖe kɔ ga dzia mekɔ ga dzi o ɖe gblẽ ge ɖi ee ye nye toflokoɔ yi ke ame ƒe nu ya tofloko wonye le sia le enua le asiwò eku ga dzo le gbɔ ezu tofloko aha ya ta sia mía mɛ kple mía nɔviwo, ame aɖewo yiwo le xaxa me, ame aɖewo yiwo le fukpekpe me. Ɛhɛn. Ye ma megblɔ do ŋgɔ be ele ame aɖewo si wowɔnɛ nyuie be womanɛ kple ame dahewo, womanɛ viwo, womanɛ kple ahosiwo, womanɛ kple ame yiwo ke wòhiã be woama kpli. Mawu gakpɔtɔ wo yɔm. Hello. Mekuku le mekuku le mɔ ne le mɔ ne wò radio míaƒo nu. Hello. Hello. Ya, ŋkɔ nye ne Yesu tɔ me nu tso Pando Asito. Mɛ kuku nya ke le asiwo na mi. Eh o, me like wo nufafia paa lo. Amen. Mablo, me like wo nufafia paa la be nye ŋutɔ me le eh, Bible class tete la. Nu ki le like sɔ kli nu ki le nu ki le nya ki le wo gblɔ fifi la la. Ta me de ma bia be ɖe. Abe enu le asi ŋu la, wòle ame ɖe na, wòle ame ɖe na ɖe, ɖe nya be wò nàdzɔ be ameɛ tsɛ ne wɔe na ya. Ne nu le asiwò na, ne, ne nu le asiwò ɖe ŋu ka? Ne wòle, wòle kpekpe ɖe ame, ame siwo ŋu me, mele wo si o ya wòle wo, wòle wo na, wòle wo na ɖo, wo, abe wo na ɖo. Enya be wò tsɛ nàdzɔ wo be no na ya alo wòava bia wo gbɔ. O, ekpɔ be ne nu le asiwò ye taflatse nènya be esɔ gbɔ ɖe ye si ye dzi be yeana ame aɖe hã nakpɔ goma ya Mawu ye yra ge. Afi yi nèkpɔe tsoea, Mawu nagayra wò nukpɔtsoƒe ma wòagadzi ɖe edzi. Nenema wòle nye ma. Wòle wɔ gbe sia gbe gbe sia wòle wɔ gbe sia gbe ke wokɔ ɖo dɔ yi na ɖe si wò ɖe ya ke ɖe enyo be nanɔ asi ɖe le ŋua. Oo, ekpɔ be nua ne bia wò kɔ ɖe ŋku lege ɖe ŋu nyuie hafi anɔ wɔwɔm. Okay. Ese gɔme na mi. Ne depending on nui le asiwò kple ame yiwo nàna kple ame si nu nàna. Aha, nye mexɔe se be wò nu kpɔtɔekpɔtɔea yi ke ŋue wò hã nànɔ gbe ɖo. Nàbo be ne yi ne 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 nu ho ta nàɖe asiwò katã ŋu wò ŋutɔ nàva tsi asi ava yi nubiaƒe o. Enu sia nu ya susu susu nue nèwɔ ge ɖo. Ee, susu nue togbɔ be togbɔ be le le Biblia me hã wona míenya be ahosi ma yo ewɔ kpɔtɔekpɔtɔea egbeɖeɖe egbeɖeɖe tso dziaƒo be ne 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 bli kpatakpata ne wɔ ɖe gbeɖeɖe ma dzi. Gake ne mese gbe ma o, menya menye wɔwɔ kɔ ke etsi asi ke ɖe fu no ta enua susue aɖaŋue nye zɔ ge. Akpe kaka. Akpe na tse. Amen. Amen. Akpe kaka Mawu ne yra. Yo, Mawu ne yra. Yo, yo, akpe kaka. Yo, mele kuku, eh, mi mega ame bubu aɖeke xɔ go la be eh, nye gama su ɣeyiɣia de be míase egbetɔ ɖe afia. Mebia Aƒetɔ ƒe amenuveve kple eƒe nublanuikpɔkpɔ bɔ mía ta mía dzi eye mebia be kɔsiɖa ƒe nuwuwu ne wò nyuie na mí. Eh, ŋutsɔ ku ɖe yiwo gbɔna mexɔe se be Yehowa Mawu ave mía nu mía katã míagado go agaɖo dzaa la. Mawu nenɔ kpli mi. Mawu neve mía katã mía nu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Ame yiwo katã bia gbedodoɖa dɔdɔ, ame yiwo katã taflatsi ebia be mado gbe ɖa ɖe yewo ta, medo gbe ɖa be Yehowa Mawu nena miaƒe tameɖoɖowo kple miaƒe dzimedzidziwo, nu yiwo katã nye fuɖenamewo, nu yiwo katã nye xaxawo, nu yiwo katã nye tamekplɔmeɖowo katã, medo gbe ɖa be Yehowa nege ɖe eme na ame sia ame le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Amen. Yetɔe nye yi kple keme, woaleke.